Messieurs, on y va, Gemara. Avant de commencer la Gemara, Baruch Hashem, on est nombreux. Et il faut que ce soit ludique, il faut que ce soit pédagogique, ou sinon ça ne sert à rien. Alors, quand on va faire le shiur, d'accord, le shiur, on arrive à un spec, j'essaie de faire un petit spec, tu vois, un minimum, pour qu'on puisse avancer normalement, d'accord. Maintenant, très souvent, quand on fait la Gemara, alors on a, c'est vadaï, c'est normal. On a envie, de poser des questions de ça, mais pas toutes les questions d'abord sont légitimes. Et si on pose que des questions alors qu'on n'a même pas commencé, on n'avance pas. Et ça ne sert à rien. Alors ce qu'il faut faire, c'est qu'on fait ce qu'on fait dans la Gemara. Vous avez chacun des feuilles, des machins. Si dans ce qu'on fait, il y a des questions, elles sont légitimes, on n'est pas là pour avancer, pour ne pas comprendre. Mais vadaï, il faut poser des questions. On est là pour débattre, poser des questions. D'accord. Et même si elles sont des fois. Non, pas bêtes. Pas bêtes. Mais qui ne sont pas vraiment dans le Inyan, ça arrive. On répond même, c'est pas grave. Ah, si maintenant on dit un mot et chacun il parle et machin, je lui dis franchement, il y a deux choses. Premièrement, on ne va pas avancer. Et deuxièmement, ça m'épuise. Ça m'épuise. Parce que je dis ce que je dis, et l'autre il répète, ah mais Garcos, j'ai pas compris. Mais c'est vrai que t'as pas compris, espèce d'imbécile, t'es en train de parler à côté. Qu'est-ce que je fasse moi pour toi? Je suis pas un magnétophone. Je suis pas un magnétophone. Anilo Yachro, je peux pas, ça me crève. Donc, viens on écoute, viens on fait, et dès qu'il y a des questions, on y va, on rentre dedans, on va chercher Benefal, il n'y a aucun problème. Aval, il faut que ce soit pédagogique. soit ludique. הבנת מה שאני אמרתי? יפה מאוד. אז אם הבנת זה העיקר. הבנת? הסברתי איך אנחנו הולכים. לא לשאול שאלות סתם ככה. אחר כך אתה מדבר עם החבר. אני חייב לחזור על כל מילה ומילה. זה מעייף אותי. זה מעייף את כולם. ואנחנו לא הולכים לשום דבר. צריך להיות בחוכמה, מתקדמים. לא, שאלות זה דבר... Moi je pose aucune question. Non, des chélotes. Autour d'abord, on va reprendre tout comme il faut. Messieurs, on commence la Gemara. La Gemara, elle est Medaber, Veno Shomea, Shomea, Veno Medaber. On est aux deux points en bas de la Gemara, Dav Bet, Amoud Bet. Medaber, Veno Shomea, Shomea, Medaber, Chayav. Azabraïta Amra. Que Cheresh et Dibrou Chachamim, le Cheresh que la Torah elle parle, que les Chachamim pardon ils vont parler. À chaque fois qu'il y a écrit Cheresh dans la Gemara, on parle chez Eno Medaber Veno Shomea. On parle de qui? D'une personne qui n'entend pas et qui ne parle pas. Ça c'est un Cheresh dans la Gemara. Sourd muet. Zenikra Cheresh. Et à chaque fois que vous allez étudier une Mishnah, une Gemara, d'accord, n'importe où. Ou le Cheresh. Medabrim Chachamim al Cheresh, Eno Shomea Veno Medaber. עכשיו הגמרא מתמקדת על העניין הזה של חירש שאינו שומע ומדבר. והתניא, מה זה והתניא? Voilà la Mishnah. Et pour... Aïe, Rabbi Yossi. Comment je sais que c'est une braïta et pas une Mishnah? Il n'y a pas de noun. De noun, c'est une Mishnah. אם כתוב תניא עם נון אחד זה braïta, שתי נונים זה משנה, זה כלל. Oui. Pour ceux qui ne savent pas ce que c'est une braïta, si vous voulez le dire. Mazé braïta, c'est quoi une braïta, mon tzaddik? Rabbi Michael, c'est quoi une braïta? Alors une braïta, à la Mishnah. Une Mishnah, c'est écrit par, ça a été composé par Rabbi Yehuda Anassi. Et elle a été dite à l'intérieur de la yeshiva, avec tous les talmidim et le rav, et les rabbanim. Une braïta, elle a une force moindre, lama, parce que la braïta, elle a été dite, entre guillemets, pas quand tout le monde était là, dans les couloirs de la yeshiva, donc elle n'est pas à 100%. Elle a une force, mais elle n'est pas à 100%. Mishnah נאמרת בתוך הישיבה. יש לה כוח. רבי יהודה הנשיא כתב משנה. ברייתא, יש לה כוח אבל פחות ממשנה. למה? כי לא נאמרה בתוך כותלי הישיבה. בפרוזדורים לא כולם היו. Si j'ai une משנה כנגד ברייתא, j'ai une משנה contre une ברייתא, tout la משנה qui gagne. המשנה מנצחת. כל הזמן. Ok. והתניא, et pourtant il y a écrit dans une ברייתא, מדבר ואינו שומע, שומע ואינו מדבר פטור. הרי יש ברייתא שאומרת בדיוק הפוך. Il y a une braïta qui dit exactement l'inverse. מדבר ואינו שומע. S'il parle, il n'entend pas. שומע ואינו מדבר. פטור. Donc sur cette braïta, le חירש, פטור. מה אמרנו בהתחלה? חירש. זהו? אמר רבינה. Vous êtes avec moi ou pas? אתם איתי? מה אמרנו?
Medaber veno shomea. Shomea veno medaber chayav. Donc si il entend simplement aval, medaber, pardon, il parle mais il n'entend pas, ou il n'entend pas mais il parle, là il est chayav. Chachamim patru et acheresh mi sheno shomea veno medaber. Aval mi shomea veno medaber. Aval medaber gam o medaber veno shomea chayav. Quelqu'un qui entend mais qui parle pas, qui parle mais qui n'entend pas, lui il est chayav. Ouais, il y a le date. Nous ce qu'il dit, c'est qu'il n'y a pas de date. Lui il a un date. C'est ce qu'on a dit. C'est ce qu'il dit à Braïta. On a dit déjà. Si on n'avait pas dit la Braïta, on n'a pas pu savoir. Maintenant, qu'est-ce qu'il va à Tania? Braïta va au Meret. Medaber, veno shomea, shomea medaber. Miché medaber. Celui qui parle mais qui n'entend pas. Qui n'entend pas mais qui parle, il est pas tout. Stira. Stira. Ben Abraïtot. Quoi, on t'a dit? Peut-être qu'on parle pas de patour de cette mitzvah-là. Ah non, mais patour de Alia. Patour de Ria, c'est si. Amar Ravina, sinon tu mènes pas la Braïta. Amar Ravina, il vient, il dit Ravina, Veitema Rava. Yesh אומרים שזה לא רבינה שאמר את זה, אלא רבה. חסורה מחסרה. מה זה חסורה מחסרה? c'est pas la rasra. C'est quoi חסורה מחסרה? חסר. חסר בברייתא, מי ששמע את הברייתא והביא את הברייתא, לא שמע את הברייתא כראוי. C'est que la braïta, il manque dans la braïta, mon tzaddik. Elle a mal été écrite. Celui qui a entendu la braïta, il a mal entendu. Ou lo shamato et braïta. Comme ça, il faut écrire la braïta. Comme ça, il faut dire la braïta. Ve'achi katane. Et kacha tzarich lilmod. Comme ça, il faut l'enseigner. Akol chayavin bereya ou besimcha. Tout le monde est chayav de monter à Jérusalem pour aller voir ou se faire voir. Ou besimcha. Yesh mitzvah shel simchat shel chag. Chutz micheresh amedaber. Ve'eno shomea. Shomea ve'eno medaber. Shepatur min hareya. Ve'afal pi shepatur min hareya. Chayav besimcha. Donc il dit Avachi katane. Comme ça, faut corriger la braïta. Hakol chayavin bereya. Tout le monde est chayav de reya. Ou besimcha. Il y a deux mitzvot. Il y a aussi une mitzvah de simcha. Besamarta. Bechagecha. Yesh mitzvah lismoach bachag. Chutz, excepté. Cheresh amedaber. Veno shomea. Celui qui parle mais qui n'entend pas. Shomea veno medaber. S'il entend mais qui ne parle pas. Shepatur min hareya. Ou patur milalot l'Yerushalayim. Ve'afal pi shepatur min hareya. Bien qu'il est patur de monter à Yerushalayim pour voir. Chayav ve'simcha. Aval simchat hachag ou chayav. יש לו דעת. יש לו דעת. ושאינו לא שומע ולא מדבר. Et celui qui, שאינו שומע ולא מדבר, le חירש il est gamré, il n'entend pas et il parle pas, ושותה וקטן, פטור אף מן השמחה. Eux ils sont même פטורים selon cette braïta de שמחה. על מה אתה רוצה שהם ישמחו? הם לא יודעים, לא מבינים, ils comprennent pas ce qui se passe. על מה? מי שלא מדבר ואינו שומע, il est כמו שותה, il est כמו קטן, אין לו דעת, il est פטור de, אפילו de שמחה. ולמה אומרת הברייתא? הואיל פטורים מכל מצוות האמורות בתורה, puisqu'ils sont pturim de toutes les mitzvot de la Torah. Parce qu'ils n'ont pas de da'at, même da'at. Toutes les mitzvot. Katan, pas toutes les mitzvot de la Torah. Shoté, pas toutes les mitzvot de la Torah. Cheresh, pas toutes les mitzvot de la Torah. Même mitzvot de l'autre assez? Toutes les mitzvot de la Torah. Non, t'as assez, t'as pas le droit. Ah d'accord. Voilà, bien sûr. D'accord. Donc, mais quoi mitzvot assez? Bien sûr. D'accord. On va pas le laisser avec une prostituée ou avec un Aval, même un choté. Pourquoi un choté il est pas tour? Là-bas, choté ou pas tour? Même dans ça, un audat, il le dame où c'est. Oui, je comprends. On peut pas rentrer de quelque chose. Tu comprends? C'est clair? Ouais. Tania la mère, oui. Donc l'alcool. Est-ce qu'on parle encore du alcool? Non. Donc l'alcool. On a résolu avec les. Non. Voilà, exactement. Ça on a fini. C'est fini. Là maintenant, dans le suite de la Mishnah, dans Cheresh. Oui, d'accord. C'est que ce cas-là, vu qu'il était particulier, il rentre aussi. Non. והגמרא יש לה בעיה, למה? בברייתא הראשונה, לא לפני ברייתא אמרנו מי שאינו שומע אבל מדבר אינו שומע, אני חייב, כי יש לו דעת, ויש לנו ברייתא אחרת שאומרת בדיוק הפוך. אז pour essayer de faire conjoindre les braïtot, on te dit en vérité que la braïta elle a mal été enseignée. מי ש... אבל לא פטור מהכל. לא פטור מהכל. בדיוק. ותניא למאחיו, יש עוד ברייתא, il y a encore une autre braïta qui va dans le même kivoun, qui va dans le même sens. On a deux braïtot
שאומרות אותו דבר. תניא מאחי, on a enseigné אותו דבר. הכל, c'est une autre braïta mais qui dit la même chose. הכל חייבים בראייה ובשמחה, חוץ מחירש המדבר ואינו שומע, שומע ואינו מדבר, שפטורים מן הראייה, ואף על פי שפטור מן הראייה, חייב בשמחה. הברייתא, עוד ברייתא, ברייתא שנייה שאומרת אותו דבר, on a enseigné la même chose. Qu'est-ce qu'on a enseigné? Tout le monde est chayav de Riya ou de Simcha, excepté le Kheresh qui parle mais qui ne entend pas, qui entend mais qui ne parle pas, que lui il n'est pas tour de Riya, אבל chayav Simcha. ושאינו לא שומע ומדבר את הברייתא, et celui qui n'entend pas et qui ne parle pas, לא שומע Kheresh של חכמים, ושותה וקטן, פטורים מן השמחה, אף מן השמחה. כמו la braïta qu'on a emmené ici. הואיל Upturim mikol mizvot amorot batora. D'accord? Puisqu'ils sont pturim de toutes les mizvot de la Torah. Alors, j'ai une là. Bah oui. Vas-y. Non, mais c'est quoi la base qui rend pas tout? Si c'est le manque de conscience, c'est invalidé. Il a fait. Bah, c'est invalidé. Il a fait. Celui qui entend, il a une conscience. Celui Il a qui fait. parle, il a une conscience. Celui qui n'est pas les deux. Il a fait. Donc là, c'est l'exemple même de ce que j'ai dit avant. La Sheela, elle est extraordinaire. Et plus que ça. C'est-à-dire que tu es dans le kivun de la Gemara. Il te kavanta la Sheela chez la Gemara. Il a eu la kavana de la question de la Gemara. Puisque juste maintenant, la Gemara pose la question de Rabbi Adam. Aval, le danger, on va voir, moi aussi j'étais débutant dans la Gemara, j'ai été comme vous débutant. Et quand tu prends ma première Gemara, ben, elle est remplie de trucs en crayon et j'écrivais les mots et tout ce que tu veux. Non, mais comme ça on m'a appris quand j'ai commencé à étudier. C'est que des fois, les familles, quand j'ai commencé, ils m'ont de Gemara. Il y a des clous. D'accord? Vous ne savez pas étudier après comme ça. Comment on a étudié? Les familles, avec ma chavouta, on restait comme ça. Sha'a, sha'ataim, al shurachat. Lama, אבל אם היינו ממשיכים שורה אחרי, הגמרא שואלת והגמרא מתרצת. אתה מבין? אז קודם כל צריך לקרוא את הגמרא, כל הסוגיה. ואם לך שאלות, אתה לא מבין, אתה יכול לשאול, אבל זה חבל. Des fois c'est חבל. אבל, je dis ça pour te montrer que ta שאלה, c'est la שאלה לגמרא. מה שהוא שאל עכשיו זה שאלה של הגמרא. מה השאלה שלו? מה ההבדל בין ראייה לשמחה? למה בראייה הם פטורים ובשמחה הם מחייבים? מה העניין? הגמרא שואלת עכשיו, רגע לגמרא, עכשיו. מה ישנה לעניין ראייה דפטרי ומה שאין שמחה דמחייבי? שאלה של רבי אדם. שואלת הגמרא, tu l'as la Gemara? Non, je te vois pas en train de suivre là. Maïshana. Tu l'as Maïshana? Maïshana. Voilà. Maïshana l'inyan reya des pâtres. La Gemara elle est chouette, elle pose la question. Quelle différence par rapport à la mise de reya, de montage, rien pour voir ou de se faire voir? Où tu m'as dit quoi, Rabbi Michael? Qu'est-ce qu'il dit la Braïta? Tourim, ils sont exemptés. Ou Maïshana ilan simcha des mechavem. Et t'as dit non. Tout ce qui sont pas tours, c'est de Ria. Aval de Simcha, ils sont Chayavim. Maëvdel, c'est la Sheila de Adam. Si t'es pas tour de Ria, t'es pour le Simcha, t'es Chayav de Simcha, t'es Chayav de Ria. Soit ils ont d'un date, soit ils ont pas de date. Faut choisir, mais mon ami. Ah. C'est vrai, pour être heureux, il a besoin d'avoir une conscience. Je sais pas. C'est Regesh. Pour être heureux. Mais Samarta bechagecha. C'est pas mais Samarta beishtecha. Mais Samarta PlayStation shelcha. Non, mais Samarta. Il peut être content, par exemple, pour une mitzvah, même s'il la comprend pas, il comprend pas la conscience. C'est ce qu'il dit à Gemara. Ils sont chayavim de simcha. Aval, c'est la date alma. C'est quoi la différence? Azlama beri alors. Pourquoi sur ça ta conscience, là-bas ta conscience? C'est toi qui vas déterminer la conscience des gens maintenant? Tu te prends pour qui? Pour Dieu? Je fais exprès de te pousser dans le. Je te pousse. Et maintenant, je vois, je te sais, Gioni. ילד קטן, יכול להיות שיש לו דעת על השמחה, הוא שמח, נכון? אז למה היא לא דעת? יכול להיות, אז למה אין דעת לראייה? אז למה לא, כן, היו גם אומרים לו שהוא חייב בראייה. כן, האם באמת גם קטן יכול להיות שיש לו באמת דעת על השמחה של החג? לא יודע. לפי הברייתא, כן? הרי הוא חייב בשמחה, הוא פטור בראייה. il est obligé de faire la simcha de la חג. שותה, קטן, חירש, אבל il est pas tour de ראייה. למה? Regardez ce qu'il y a écrit.
Je reprends la phrase. Maïshana linyan reya de patre ou maïshana linyan simcha de mechayve. Quelle différence entre reya qui sont patour et la mitzvah de simcha qui sont chayav? La Gemara dit linyan reya, gama reya miakel. On a appris chachamim lamdu gzera shava miakel. Yesh mitzvah mina Torah leakel et ta'am. Akel et ta'am. On a une mitzvah de rassembler tout l'âme Israël ensemble, tout le monde ensemble. Va melech aya kore batorah. D'accord? C'est une mitzvah hakel. Une mitzvah de rassembler tout l'âme Israël à Jérusalem. Ça s'appelle une mitzvah hakel. Dirtiv, il y a écrit dans le verset. Regarde qu'est-ce qu'il y a écrit dans le verset. J'ai tout le verset ici, vous aussi vous l'avez normalement. Tu l'as? Bien fait. Il est dans, là-bas dans Sefer Dvarim. Akel et ta'am ha'anashim ve'anashim ve'atav ve'gerecha asher misharecha למען ישמעו למען ילמדו ויראו את השם אלוקיכם ושמרו לעשות את כל דברי התורה הזאת. Je traduis. Il dit à Kadosh Baruch Hu Rabbeinu, יש מצווה בתורה, הקל את העם, rassemble le peuple. ההנשים, les hommes. הנשים, les femmes. והטף, les bébés, les enfants. Vegerecha, les étrangers qui sont sur la terre d'Israël, pas juifs, mais ils sont étrangers. Ils doivent même eux monter à Jérusalem. Asher bisharecha, les man ishmeu, pour qu'ils entendent, ou le man ilmedou, et pour qu'ils apprennent. Veireu et Hashem elokechem, et qu'ils craignent Hashem leur de Dieu. Miachon ira. Veshamru la'asot et kol divrei Torah azot, et qu'ils gardent toutes les lois de la Torah. Sheishamru et kol la Torah kula. Az yesh mitzvah leakel. אומרת הגמרא, דירתיב, הקל את העם האנשים והאנשים והתעבורתיב, בבא כל ישראל לראות, והécrit juste après le pasuk, le pasuk juste avant, Yud Aleph, il dit, בבוא כל ישראל לראות את פני השם אלוקיך במקום אשר יבחר. תקרא את התורה הזאת נגד כל ישראל באוזניהם, je lis le pasuk Rabbi Michael, quand ils viendront tout Israël pour voir Hashem, Mitzvah Teriya, Bamakom Asher Ifra, l'endroit où il a choisi, Yerushalayim. Tikra et ta Torah azot, tu vas lire toute la Torah devant eux. Neged kol Israël beoznehem, katuv beoznehem, bon nireh ma katuv po. Aval, הגמרא אומרת, לעניין, גם הראייה מיעקל, דכתיב הקל את העם, האנשים והנשים והטף. וכתיב, ובכל ישראל לראות והטעם, מיללן דרטיב, למען ישמעו ולמען ילמדו. Et là-bas, qu'est-ce qu'il y a écrit? Pour qu'ils entendent et pour qu'ils apprennent. Ils entendent et ils apprennent. Vetania, omeret abraïta, למען ישמעו. Quand il y a écrit למען ישמעו pour qu'ils entendent, prat la medaber, ve'eno shomea. Pour exempter, pour exclure celui qui parle, mais qui n'entend pas. Misheno shomea. Mishimedaber, avano shomea. Lui, il est exclu. Veleman ilmedou. C'est quoi les man ilmedou? Pour qu'ils apprennent. Kedeshi ilmedou. Prat le shomea. Ve'eno medaber. Ça vient exclure celui qui entend, mais eno medaber. Eno medaber, eno echol ilmod. D'accord? Az mipo ma nachno. Qu'est-ce qu'on voit d'ici? Qu'est-ce qu'on a appris de l'Arabie aussi? Que le Régachi, en fait. Comment? Comme on a vu dans la mitzvah de Véakel, c'est expliqué. Ceux qui n'entendent pas et ceux qui parlent pas. Il y avait. Mais Agzera Shava, chez Absukim, Anachnu Lamadzmu, qu'est-ce qu'on a appris? Que Miche Shomea Veno Medaber, il est exclu. Celui qui entend mais qui ne parle pas, il est exclu. Et Manil Medou, il ne peut pas apprendre. Et celui qui entend mais qui ne parle pas, celui qui n'entend pas mais qui parle, il aussi exclu. Lama, Eman, Ishmeu, Veno Shomea. Oh, mais Tagmar, on n'a pas fini, écoutez bien. Oui, Tagmar, les memras, de là tu veux dire quoi? Les memras, de là tu veux dire quoi? Dechil o mishtai lo gamar. Mipo אתה רוצה להגיד שמה? שמי שאינו מדבר אינו יכול ללמוד? והנאותרי הלימה דאבו בשבתותי דרבי בני ברתי דרבי יוחנן בן גודגדה. Arrête, il y avait deux ilémim, il y avait deux muets qui habitaient dans la shruna, dans le quartier de Rabbi, le fils de Rabbi Yochanan ben Gudgeda. V'amrela bnei arte de Rabbi Yochanan. Il y en a qui c'est le petit-fils de Rabbi Yochanan.
Dechol Emad Dehaver Ayel Rabbi le Midrasha. À chaque fois que Rabbi il allait au Bet Midrash, tu vois que Rabbi il allait au Bet Midrash, Dechol Emat, tu l'as Dechol Emat? Tout le temps. Mais Emat, Emat c'est le temps. Dechol Emat, à chaque fois. Dehaver Ayel, qu'il montait, Rabbi, les Midrasha à la maison d'études, Avu Aile Veyad Vekamayou. Ces deux ilémim, ces deux muets. Il montait avec lui au Bet Midrash et il s'asseyait devant lui. Abu Aile, il montait. Veyadve, et il s'asseyait. Kamayou devant lui. Ou Menaide Berachayou. Et ils bougeaient leur tête. Quand ils étudiaient, ils entendaient Rabbi en train de parler, d'étudier. Ils bougeaient leur tête. Ou Machishim Siftotayou. Et ils bougeaient les lèvres. Non, c'était des muets. C'est bizarre. Oui, mais ils écoutent. Ils entendaient quand même. sur les lèvres. C'est interne, ça veut dire Il lisait sur les lèvres. Mais s'ils entendaient. Nous, on a dit tout à l'heure, on vient de dire à la Gemara que celui qui parle pas, il peut pas apprendre. L'ilmod. Les lamettes, peut-être. Et pourquoi il peut pas? L'ilmod, il dit. Mais pourquoi il peut pas apprendre? Pourquoi il peut pas? Je comprends pas. Il n'a pas la faculté de la parole. Oui, mais Vous voulez apprendre? Il entend. Il peut pas faire Il Hazara. entend. Il entend. Il peut pas faire Hazara, mais il Mais il entend. entend, Donc, il il entend, entend. il écoute. On Il a une date, il comprend. On peut On dit faire, apprendre il entend pour au cal. Apprendre pour enseigner. Apprendre pour l'instant. On a compris qu'il ne pouvait pas apprendre. Comme ça au cal. Il enseigne, il peut apprendre beaucoup. La Gemara, il a fait, c'est vrai. C'est bizarre. Parce que la Gemara, au départ, elle a pensé à dire que celui qui ne parle pas, l'ilmod, pas les lamed, l'ilmod. C'est vrai que ça paraît un peu. C'est bizarre. C'est pour ça que la Gemara, elle amène cet exemple-là. Regarde, il y avait deux muets qui étaient dans le Cours de. voisinage de Rabbi là-bas. Et quand ils étudiaient devant Rabbi, Ayou Mezanim et Tarosh, les gars, un petit totem, Ayou. Mais Mamélim. Ça veut dire que Mais Mamélim. ça veut dire qu'ils comprenaient ce qu'ils entendaient. Regarde l'histoire. Ou Baï Rabbi Rachme Alayou. Mais Rabbi Yohanazi Palel Alehem. Rabbi Yohanazi Palel Alehem chez Akadosh Brou Yavelahem Refoua. C'est pour ça. Vite Bassou. Qu'est-ce qui s'est passé? Ils trapou. Ils ont guéri. Ils pouvaient parler. Veshtakar, écoute bien l'histoire. Veshtakar Davou Gamri Cheta Vesifra Vesifri Kula Chasse. Et on a vu qu'ils connaissaient toutes les halachot, tout le chasse, tout ce qu'ils avaient entendu de Rabbi Yehuda, comme Hashem Shamoum et Rabbi Yehuda Zik Shayu Ilimim. Em Yadou, Be'alpeh. Ochacha, Sheilem Yachol Lilmod. אז למה הברייתא אומרת, למען ישמעו זה מי ששומע, פרט מי שאינו שומע, למען ילמדו, פרט למי שאינו מדבר. כי הוא לא יכול ללמוד, ודאי שיכול ללמוד. מי שאינו מדבר יכול ללמוד. דוגמה, שתי האילמים. קשיא? אמר מזותך, קרבה למען ילמדו. Comme il a dit Rabbi Yossi, Al Tigra les malades ils ילמדו. Et là, Yelamdou. Il a fait enseigner. Mi sheilem, il a cholé la med l'achirim. Il a cholé l'ilmod. Il peut pas la med l'achirim. Donc les ma'al là-bas, quand il a écrit les manishmeu, c'est prat, quand il écrit là-bas, celui qui n'entend pas, prat, celui qui n'entend pas. Il faut qu'on l'entende. Les ma'al, pas ilmedou. Yelamdou, faut dire dans la Torah. Lo ilmedou, yelamdou. Mi sheilem, cholé la med l'achirim. Azou patou, mi akel, les alot les Yerushalayim. Ben oui, celui qui parle, Celui qui enseigne, c'est Donc il n'est pas tout, parce qu'il ne peut pas les lamed. Il ne peut pas les lamed. Même s'il entend. Même si. Mireia. et apprendre, enseigner. Mireia, pas B. Exactement. Enseigner et apprendre. Mireia, pas B. Comment? C'est De rire. De rire. Hein? C'est pour Véakel. Peut-être. Pas Ouais. forcément pour Réa. C'est valable pour Mitzvah. On a fait Extra Shabbat, c'est ça qu'on a fait Extra Shabbat. Ria. Forcément, c'est pareil les deux. Extra Shabbat, Karim, ils voulaient apprendre de ça. Maintenant, attention, est-ce que c'est la Khalé Maaseh? C'est là la Khalé Maaseh. Vous direz. Aval, Xera Shabbat, Maché, Adim Shayachim, les Parashat Akel, הם גם שייכים לפרשת עלייה לרגל של ראייה. יפה מאוד. Quelle heure il est, messieurs? Moins 10. 47. Messieurs, s'il vous plaît. Oui, vas-y, Pour la vas-y. Simcha alors, parce que là on apprend de la Ria, on le Oui. savait un petit peu pour la Ria quand même. Bon, on apprend ça du Xera Shabbat? Oui d'accord, on le savait un petit peu, on l'avait vu. La question qu'on avait c'était par rapport à la Simcha surtout. Par rapport au fait que on savait pas s'il avait une conscience ou pas pour la Simcha. C'était ça notre question au début. D'accord? T'as fait? Pour la Ria on le savait, plus ou moins, qu'il fallait la conscience et qu'il était pas tout. Comment on savait? On disait que le Khiresh ou la le... question même qu'il a posée, etc., c'était par rapport à la Simcha. Non, mais ce qu'on avait dit avant, c'est que le Khiresh, seulement Khiresh, ou seulement muet, il était pas pato. Si, On avait dit ça avant. On avait dit que s'il était seulement Khiresh ou seulement. Khayab.
Il était khayab. Exactement. C'est khayab. Donc là, on apprend Et qu'il est Afilo. khayab. Et même de Simcha. Et on a dit pourquoi il est khayab du Réa et pas de la Simcha. Exactement. Mais quelqu'un qui parle, il peut enseigner. Donc ça remet Exactement. tout en cause. Quelqu'un qui parle, il peut enseigner. Non, mais d'accord, parce que. Vas-y. Non, mais là on parle de s'il parle, il n'entend pas. Donc comment il pense Quelqu'un s'il qui n'a pas parle, entendu? il y a Gemara. Enseigner. Voilà, Khadjachem, quelqu'un qui entend pas. Il parle, il n'entend pas. Mais à Mais quand l'époque, on il enseigner. pas parlé. Il dit n'importe Rabbi, quoi. Putain, que il Non, parle. il a dit il n'entend pas, mais il parle. Il Mais il n'y parle, avait ça, pas il des peut livres à enseigner. l'époque. À l'époque, il ne pouvait pas lire des livres, il n'y avait pas de livres, il Eh oui. écoutait le prof, il écoutait le rap. Il y avait des livres avant ma putain. Non, Non, il y mais avait pas. disons qu'il a un livre. On a dit ça déjà. Les manishmeu, ou les cholishmoa, ou medaber, mais non shomer, ou pas tout. Oui, mais. Donc il a dit medaber. Mais il peut enseigner, donc c'est. Mais non, si c'est pas lié. La Torah, elle a fait lié, pas lié à ça. La Torah, elle a dit deux choses. Les man ishmeu, les man il medou ou il lamdou. Bon, on irait après. Il met d'où, c'est que pour. Mitzada, Ishmia, ou l'Echol, c'est où, c'est fini, c'est parti, c'est fini. Il n'y a même plus, tu peux parler, mais regarde, j'ai un doigt qui est plus grand que l'autre. Mais je te méchané. Les man ishmeu, c'est fini. Alors, la Gemara, Chachamim, d'où ils ont appris ce chiyou-là? Mais faut lamdou. Gzera Shama. Gzera Shama. Miakel. Allez, c'est autour d'avoir, ça ressemble. Akel, c'est le même inyan. כשאנחנו עולים לירושלים זה העניין של אספתם. הם לא יכולים להעביר את זה הלאה והם לא יכולים ללמד דווקא בזה, אתה פוסל אותם? ומה הם עצמם? בסדר, אז הם לא יכולים ללמד הלאה. שאלה יפה. אתה יודע מי זה רבי רונן? אתה לא יודע, אף אחד לא יודע. שאלה יפה. אף אחד לא יודע מי זה רבי רונן. כאילו, מה לפסול? כן. Il a dit ok, il pense qu'il est pour lui-même, il peut aller au moins aller. Non, il n'est pas ça. Pour lui-même. C'est ce qui est pas dans la Gemara, le truc des signes. Nous, בגלל הילדים. זאת אומרת. כי הילדים הם פטורים, נכון? לא, חייבים, הטף. לא, קטנים. בהקל הם חייבים. בהקל. אפילו הטף, בהקל הם חייבים. נו, מי יכול לתרץ? מי יכול לענות? Qui peut répondre? Vous sa question? Non. S'il vous plaît, vous pouvez lui expliquer, il est là, comme ça, personne n'explique, ça m'énerve. תחזור עונה אבל בצרפתית. בצרפתית, תגיד לו בצרפתית. רבי דניאל, explique la question. Il dit ils sont ptorim, הוא אמר הם ptorim. Mais non, tu l'as en hébreu là. En français. Ils sont exemptés en fait. Ils sont exemptés parce que comme ils ne peuvent pas, Qui est-ce celui qui est muet, D'accord. Qui ne parle pas, voilà. Qui ne parle hein, pas. celui qui est Ouais, mieux. muet. D'accord. Et Donc il comme entend. il peut pas, comme il est muet, Transmettre. il peut pas transmettre, il peut Il peut enseigner, pas alors il est pas enseigner. tôt. D'accord, mais pour lui-même, il peut étudier, il entend. Alors il peut aller pour écouter. Et pourquoi on exclut celui-là? Il y a pas de chose, c'est pas C'est un bon, peu il faut. Tout à l'heure, il faut répéter. Les chanotes, non? Il faut répéter pour pouvoir étudier. אבל לפי הגמרא, selon la Gemara Tzadik, אתה רואה שמה, שאפילו אילם יכול ללמוד, הוא יודע בעל פה, ש"ס, ספרה, ספרי, הלכה, ככה אומרת הגמרא, les deux ilémim là, les deux muets qui étaient là, quand il les a guéris par sa tfila, Hachem les a guéris par le mérite de la tfila de Rabbi, ils connaissaient tout. אין ידעו הכל, אז למה? אבל אי אפשר להיות בטוח שהוא יודע. שעצם הלמידה שלנו, בעצם העניין, הלימוד שלנו, הוא לא לעצמנו, זה לא אני להעצים את עצמי, אלא להעביר את זה הלאה. מה זאת אומרת? אתה מבין כאילו מה אני אומר? בוודאי, אבל... ללמוד על מנת ללמד. תדייק. העניין ללמוד לימוד התורה, הוא לא דווקא שעכשיו אני אשב בבית, אלא להפיץ את התורה החוצה. ואם אני לא יכול להפיץ את התורה החוצה, אז מה עשיתי בזה? אתה גם חייב. כן, אולי גם טוב. אז רבי רונן, לא יודע. הגמרא היא במסכת קידושין, כל העניין של ללמוד, ללמד, לקיים ולעשות, מה קודם מה. La Gemara qui parle de qu'il faut étudier, enseigner, accomplir tout ça, qu'est-ce qui vient avant, c'est Maseret Kiddushin. אומרים הפוסקים, אומרים המפרשים, זה דבר נפלא, שאנשים טועים. On l'avait fait un cours sur ça, je ne sais pas si vous vous rappelez, on avait fait un cours sur ça, au niveau Moussari aussi. אנשים חושבים שמצוות לימוד תורה זה מצוות לימוד תורה, כמו שאמרת. אתה בא, tu prends ta Gemara, le mitzvah qu'on a d'étudier la Torah, c'est prendre sa Gemara, prendre son chumash, prendre son livre de Moussar, truc, et tu étudies tout seul. Faux. זה לא נכון. מצווה לימוד תורה זה ללמוד וללמד, זה מצווה אחת. C'est-à-dire que si maintenant tu as fait que l'ilmod, זה מצווה אחת. c'est mitzvah achat, on avait fait un cours sur ça. Oui, je me rappelle. Tu te rappelles ce cours? C'est mitzvah achat. C'est comme Yada et L'ilmod Traba. et l'elamed. Hein? C'est comme Yada et Traba. Yada et Traba, exactement. C'est l'ilmod et l'elamed. Zot omet shemi im adam, im adam rak lamad velo limed, chasser lo meda. Les dougma, je donne un dougma, d'accord? Je ne prenais pas dans les mots. Dougma,
C'est comme si maintenant Ben Adam Samra Ketavim Shel Yad ou Shel Rosh, Kol HaChaim Shelo. C'est mitzvah achat. Ashkenazim, Mevarechim Shte brachot. על היד ועל הראש. parce que בגמרא זה שתי מצוות. אנחנו הספרדים פוסקים כמו הריף, ולא כמו שהתוספות. זה מצווה אחת. אבל זה סוג אחד. זה לא כולם מסוגל ללמד. אבל, שנייה, אבל dans les films tu comprends? Alors, בוא נגיד לבן אדם, יש לו, il a ici un, comment on appelle ça, il a un plâtre. il a un גבס, יש לו גבס. יכול לשים את של ראש, מברך על מצוות תפילין. כי זה מצווה נפרדת. אבל המצווה עצמה, כאילו המצווה בפוטנציאל שלה, המצווה זה ראש ויד, יש וראש. là c'est pareil, מי שלמד תורה, אין לו מצווה, יש לו, אבל חצי מצווה. אין לו את ה... לא קיים בכלל. חוץ מזה, מצווה מהתורה, הוכח תוכיח את המיטה שלו, הוא לא יכול להוכיח. נכון, אבל זה לא עניין של הוכיח, עניין של לימוד. הוא לא יכול לב את הפנסה. מכאן באה המצווה להפיץ את מה שלמדנו. מה? יש לנו מצווה להפיץ את מה שלמדנו. c'est pas qu'on est bien להפיץ, יש מצווה ללמוד וללמד. לתת לאנשים... Non, pourquoi je dis ok, pourquoi je te dis ça? Parce que peut-être que quand tu dis la fitz, quand tu parles de la fitz, tu dois aller aux États-Unis faire des cours. Non. ללמוד וללמד, מטריל עם הבן שלך. או לתת לאנשים... ודיברת בם. או לתת לאנשים... ושנתם לבניך, זה ללמוד וללמד. après on va voir les autres, אחר כך נראה את האחרים, אבל ללמוד וללמד זה עם הבנים שלך. או לתת לאנשים להספיק את החזרה, זה יוצא לנו מן ה... Mais c'est ça, c'est ça. כשאתה, tu vas venir ולפי חזרה, tu es לומד וגם מלמד. כשאנו עושים חזרה פה בשיעור. יש לך שתי דברים, לומד וגם מלמד. אז אתה הבנת? זה מצווה אחת. זה מצווה אחת. אבל יש גם אפשר אולי להוסיף דבר. par rapport à la question qu'il a posée, t'as compris Rabbi aussi? Par rapport à la question qu'il a posée Rabbi Ronen, Bémet, d'accord? Cette mitzvah de... Pourquoi celui qui ne peut pas être melamed, il est pato, d'accord? אז מה שאמרנו זה נכון, ונוסיף קצת על הבסיס הזאת. לא בנו לעולם רק כדי לתת. אתה באת לעולם, אם אדם שואל את עצמי, si quelqu'un se pose la question, pourquoi je suis dans ce monde-là, la seule réponse à Tiroutz, la seule réponse que tu lui donnes, אתה באת לעולם כדי לתת. זהו. באנו לעולם כדי לתת. ולמה זה חשוב? למה חשוב לדעת שאנחנו באים לעולם כדי לתת? פה זה important de savoir, de comprendre qu'on est venu, זה ודאי, ופה on est venu כדי ללמד. זה המטרה של העולם. עולם חסד ייבנה. העולם חסד ייבנה. אדם צריך להידמות לקונו. tout le livre de Tomer Dvora, שהרמה כתב, רק העניין על זה. זה לעניין de ça. de ressembler à Kadosh Baruch Hu. באו רחום אף תרחום, אף הוא חנון אתה חנון. אומר האריזל, אפשר להבין את הקדוש ברוך הוא, אי אפשר להבין את הקדוש ברוך הוא. למה הוא ברא את העולם? אי אפשר להבין אותו. כי הוא אין סוף. ואתה חלק לא קטן, אתה חלק אפילו אפסי מכל הבריאה. אלא מה? דבר אחד, אנחנו יודעים, שהקדוש ברוך הוא כולו חסד. הוא בעל החסד כולו. וברא את העולם כדי לברוא בריאה מיוחדת מכל הבריאות. הקדוש ברוך הוא a créé un monde avec une créature unique de toute la création qui s'appelle Adam. Lama כדי לתת. pour lui donner. Et la bria qui va être capable, המסוגלת לקבל החסד של הקדוש ברוך הוא באופן מלא, רק האדם. רק האדם. באופן מלא רק האדם. Et nous, on doit ressembler à Kadosh Baruch Hu. C'est ça le but. Tu es venu ici pour ressembler à Kadosh Baruch Hu. Donc tu es venu dans ce monde-là, qu'aider la tête. Alors pourquoi c'est important qu'il faut le savoir? Lama באמת חשוב לדעת את זה. למה? אומר הבעל התניא, אומר התניא. הגמרא אומרת במסכת חגיגה, בוא נראה את זה בחגיגה בעזרת השם. אינו דומה מי שלמד את חזר על לימודו 100 פעמים מ-101 פעמים. איך אומרת הגמרא? והוא נקרא צדיק והוא נקרא רשע. מי שחוזר על לימודו 101 הוא נקרא צדיק. השני אומר, il appelait rachat. Il ne ressemble pas à une personne qui revient sur son étude 101 fois que celui qui fait 100 fois. Celui l'appelait Oved Hashem, l'autre il n'est pas appelé Oved Hashem. On va voir dans la dans si Dieu c'est dans Chagiga. אתה אומר לעצמך, הכל בסדר? 100 ו-101,
Alors parce que lui c'est Mea, l'autre c'est Mea Echad, alors il Nikra, Oved Hashem. הלוואי כשאני חוזר פעמיים על לימודי. נכון? אז אחד מהפשטים זה לבעל התניא. אומר בעל התניא, vous vous rappelez עניין de Mea, מה זה Mea? רבי יוסי קורא Mea? Mea c'est 100. Pourquoi 100 brachot? הרי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ברא את העולם על ידי הספירות. נכון? כמה ספירות יש לנו? combien de ספירות? on a 10 sphères. on a 10 sphères. כתר, חוכמה, בינה, חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד, מלכות. 10. on a 10 sphères. À quoi servent ces sphères? De manière vulgaire, ce sont des filtres de la lumière divine. D'accord? Ok, ça on a compris. Maintenant, ces 10 sphères qu'Akadosh Baruch Hu a créées, avec cette sphirot, הם כלולות מהספירות עצמם. הרי מכתר, de כתר, qu'est-ce qu'ils sont? חוכמה. Et tous les autres. Donc, כתר contient en elle tous les autres ספירות. Maintenant, חוכמה, יש גם יש כי בא מכתר, וגם יש... יפה. איפה אתה רואה את זה? תכלס, בין פסח לשבועות, entre פסח לשבועות, on compte le Homer. ובסידורים האמיתיים, מה כתוב שם? שבוע ראשונה זה חסד, חסד שבחסד, שיש בגבוה. למה? כי chaque sphira contient en elle toutes les sphirotes. T'as compris? Yafé. Donc s'il y a 10 sphirotes, on t'a dit, s'il y a 10 sphirotes, si j'ai 10 sphères, et elle contient tous les autres sphirotes, ça fait Esser Kafoul. Esser. Combien j'ai à la fin? Mea. Maintenant, הקדוש ברוך הוא ברא את האדם כמו שהוא ברא את העולם. זאת אומרת, אומר האריז"ל, שיש באדם את ה10 ספירות בתוך האדם. מאיפה אתה רואה את זה? מאיפה אתה יודע? מאיפה אתה יודע שיש לך את כל הספירות בתוך האדם? כשהאדם, כשהקדוש ברוך הוא... il faut lui montrer parce qu'il ne connaît pas que Ronen. כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, הוא ברא את האדם קודם כל אדם קדמון, אדם עליון, האדם רוחני. אם הוא אדם רוחני, כמו שהוא ברא את העולם על ידי רוחניות, על ידי הספירות, הוא ברא את האדם על ידי הספירות. על ידי הספירות. ואתה רואה את זה בסידורים האמיתיים, כמו שצריך. זה למה אמרו שמישהו אומרים לו נשמה גבוהה, אז הוא... זה לא רק, תסתכל. מה כתוב פה? הכנה. לגוף פה. הכנה של הגוף מן התפילה. אתה רואה גוף פה? אתה רואה פה גוף? כן, בדיוק. אתה רואה פה גוף? כן. למה? כי כתר, הספירה של כתר זה הגולגולת. נכון? חוכמה. תסתכל. צדיק, עונה. חוכמה, בינה, חסד, גבורה. נכון? נצח, עוד, תפארת, יסוד זה הברית מילה. אוקיי? כל מה שברא בעולם ברא באדם. זאת אומרת שהאדם עצמו נברא על ידי 10 ספירות. אבל לא רק 10 ספירות, כי 10 ספירות, ל10 ספירות, הן קונצ'ון האלה, לזאת ספירות. כמה יש לך גם בתוך האדם? כמה ספירות יש בתוך האדם? 100. גם בתוך האדם. לכן תיקן דוד המלך את מהברכות, אבל זה משהו אחר. אבל אומר רבי נתניא עכשיו, הוא לא אומר מה שאני אומר. הוא לא אומר מה שאני אומר, אבל זה כדי להבין אותו. Tu comprends? אומר רבי נתניא, celui qui étudie 100 fois, c'est pas comme celui qui étudie 101 fois. Lama, 100 fois, Rabbi Yossi, c'est le inyan, c'est l'inyan chez la potentiel. Adam ba im potentiel la olam. Tu viens avec un potentiel de 100, c'est tout potentiel. Aval la chokhma, Omer Rabbi Natanya, אחרי 120 שנה, הקדוש ברוך הוא, כשאתה תבוא לעולם האמת אחרי 120 שנה, il va te dire, nous, בדיוק, מה עשית? תן לי את הרווח. איפה הרווח? איפה הרווח? אתה בא עם 100 כוחות שלך. אומר לך הקדוש ברוך הוא, אני בראתי אותך ככה. C'est comme si tu viens maintenant, toi tu as 100 millions d'euros. Et je te dis, tu sais quoi? J'ai une super entreprise. יש לי חברה חבל הזמן. אתה רוצה להשקיע? תן לי את ה100,000 יורו. בוא נעשה פירות. אבל תחזור עוד 5 שנים. אתה חוזר עוד 5 שנים, נותן לך את המזוודה, אותו דבר, 100,000 יורו. אתה עבדת עליי. לא, הנה, בוא, יש לך 100,000 יורו. נתתי לך 100,000 יורו, פה כתוב 200,000, 200,000, 300,000. לא כדי שיהיה אותו דבר, זה השקעה, זה נקרא השקעה. אותו דבר כזה, נתתי לך 100. אם אתה חוזר אצלי, כמו שאני ידעתי לך, זה לא השקעה. לכן,
attends, אז תראי, לכן, אינו דומה מי שחוזר 100 על 101. הוא אומר, אדם צריך להיות יותר ממה שהוא היה. יותר. אתה צריך להשתמש בכוחות שנותן לך הקדוש ברוך הוא כדי להיות יותר. ועל זה אני אומר, לכן, איך, השאלה זה איך, comment est-ce que je peux être plus que ce que Dieu m'a créé? אם הקדוש ברוך הוא ברא אותי עם 100 כוחות, איך אני יכול להיות יותר ממה שאני? אתה יכול מישהו אחר ממה שאתה? אתה לא יכול. יש כן. הקדוש ברוך הוא נתן את הכוח. איך? Ça s'appelle en français, je crois qu'on dit en hébreu. Tu veux le dire, je sais pas, tu sais, se transcender. Comment est-ce se transcender en hébreu? Non, il y a un mot. Se transcender. Se surpasser. להיות מעבר. איך? לקבוע מטרות יותר... פשוט מאוד. בא הקדוש בחלום אצל שלמה המלך. אומר לשלמה המלך, שלמה, עכשיו אתה על כיסא מלכות. הוא בן 12. מה כתוב אצל מלאכים? מה שאתה רוצה, אני נותן לך. כל מה שאתה שואל, אני נותן לך. מה אתה רוצה? דבר אחד. מה אתה רוצה? Ça, le génie vient de là. Il lui a dit à שלמה המלך, ce que tu veux, tu me le demandes. je te le donne. מה הייתי אומר? תן לי חיים ארוכים, או חיים נצריים, תן לי... אני לא יודע, דברים גשמיים, לא יודע. אומר שלמה המלך, הקדוש ברוך הוא, העם שאתה נותן עכשיו, שאני אהיה מלך עליו, הם רבים, עם כשעורף, לא הם כשעורף, אבל הם רבים והם, תן לי לב שומע להבין, לשפוט את עמך. תן לי לב להבין. כי השכל אינו מבין את הדברים האמיתיים. הלב מבין דברים שהשכל אינו מבין. כמו האישה שבאתה אצל הרב ושאלה, האם אפשר לאכול חלבי בשבת? מה עשה הרב? הוא לא ענה לה. הלך וקנה לה בשר, הוא הבין שאין לה בשר בשבת, אז הוא קנה לה בשר. זה לב שומע להבין. אבל רב סתם הוא אומר, כן, מותר. לא, זה צריך לב להבין, faut comprendre. אז אמר לו הקדוש ברוך הוא, היות שאתה ביקשת דבר שאינו נגוע לך, אתה ביקשת דבר בשביל אחרים, בשביל עם ישראל, בשביל לתת להם. אז אתה יודע מה? בן אדם כזה, שכל מטרתו הוא לתת לאחרים, אפילו הוא טיפש הוא. אני נותן כל הכלים כדי לתת. את העושר, את הרוחמה, את הבריאות, הכל. זאת אומרת, כדי, pour se transcender, être capable de se transcender, להיות מעבר, צריך דבר אחד. צריך לתת. אם הקדוש ברוך הוא רואה שאתה נותן לאחרים, אפילו אם לא אתה מסוגל להבין. ואני אומר לכם, אני מרגיש את זה בדם. אין לי שכל לא יודע מה, באמת, אני ממוצע, אני אומר שאני טיפש, אני לא חכם, אני ממוצע. אבל לפעמים, אני מסתכל, לא, זה לא אני שאמרתי את זה, לא, זה לא אני שאמרתי את זה. אבל למה quand je me donne pourquoi Dieu te donne? Des fois je me dis comme ça, je suis moyen, je suis pas לא יודע מה. אבל למה Dieu te donne? pourquoi il te donne plus? הוא משקיע. למה? הוא משקיע בי? הרי אני נותן לאחרים, אז הוא אומר, אתה נותן לאחרים? קח! זה סקטור. קח! זה סקטור. ואז אתה 101. אז אתה מעבר מה שאתה. הבנת?